að mamma kom heim. Ég kom strax þegar ég frétti, þetta, þess að frétti. Ok, hvað er það fyrir guður? Já, er ég kom finningu? Nei. Nú erum við reyndið. Þeir fá henni ekki að þeir fyrir. Blessaður, finnir þetta? Sjúlegar, gróðum. Við erum bara að róta í sjúli. Já.香港特别行政区同胞和澳门特别行政区同胞向台湾同胞和海外侨胞Það er bara að segja takk í líka, líka með þess að við getum